Nih. Eh, ini, ini, ini kan. Wah, oke, aku. Apa nih? Nyawa sih. Tadi sekarang itu. Oh, ini mulai usus nih. Jadi kan ketel apa gitu. Oh, ngambek EL. Apa EL? Wah, but kan ya? Enggak, oh, nih. Sing, ci orin munyi bojog, bisa ci munyi bojog. Apa? Munyi bojog. Munyi bojog? Oh. Munyi jelema ya, sing bener, sana kan munyi bojog, sing bener. Boleh nggak, Pak, ya? Ya. Saya juga tepuk tangan menjadi. Ampura, dengan saudara dan saudara kami. Wih, dedang iki, nembe cang ngayah sekali mriki. Ungkul-ungkul mriki. Tapi nggih, nggih. Nah, saudara nawang niki Jero Mangku Dalem. Bapak kan ampun sami kapica tugas ring Lenong wénten. Bos yang nunas iki Bang wénten ngatin yang mulih. Nih, kayak tahu. Apa jejak payu, eh? Nih, kayak. Nih, nih. Aduh. Suralaga. Bangkung nyuling. Bel aja. Mula jagat mula luwih sajan. Berarti bangkung bisa nyuling. Suralaga, sura ngarani menang, laga itu pertempuran. Ini adalah orang-orang pemenang yang luar biasa. Jadi, niki aku mau pesen yang disebut dengan namanya semeton. Sameton, sama ngaraning patuh, ton ngaraning cingak. Yang mau patuh banyingak sareng sami tidak membedakan si kaya, si miskin, tinggi rendahnya jabatan. Kayun segilik, seguluk, selunglung, sabayantaka niki semeton yang luar biasa. Nggih, lurus, lurus, lurus. Nggih. Nggih. Jadi bisa sponsor. Aduh. Penyanggra luar biasa. Tuh. Nggih. Oh, siapa duwe iki? Bilang nepuk nak lu rusak warnanya. Kenapa? Karena segala sesuatu mendapatkan sentuhan seorang wanita akan terasa indah. Terus wau baru menjedok kita itu di belakang, di depan warung itu. Kita ibu-ibu PKK nyedong wedang, jedong, mereka jedong wedang, makanya ibu itu kan langsung manis rasanya. Semua bang, kopi pahit saja lu. Ada nak mula kénten. Tapi setelah tiang lektekin sareng sami niki ten wénten ibu-ibu sané ngamel HP. Yén kurang tiang cuma lén, merekedat matane sembangan besugi sing HP kabar. Tiang rumah sing. Tiang 5 hari sing mulih-mulih ya sing metakon HP ni 5 menit ilang ke bungut tiang seluk. Kadang tiang ngamah HP ni. Dong niki, ini sumbangan niki, mara bangun tiang kedat ilang, kurang ije. Kadang ternyata mara bangun, mesugi kalian HP ini sampun nyangklet di sampun jendela, jedong. Buat TikTok kan ya. Iya, mau goyang tek tek jedut, dah, tek tek jedut. Tiang mara bangun, nah sakit, pangnya ya yang kopi gede lo. Eh, kopi sih. Saut dulu ya. Masih cang yang si kopi kayaknya bawa beli banyakan lo. Saling kebanyakan basang ya, nasi biang. Tiang gitu anak mani. Amat lah kecil. Kadang dia kan bisa meditokan terpaksa tiang lah HP jedong di samping jedong. Meditokan minum. Kegendeng ada barang pang anu ya merasa tersindir lagu Karena Su Sayang itu apa dia ke bahasa Bali. Itu luput ukuran beli ini aneh cekek sekali. Gaenan je beli kopi sirah sakit sekali. Mati yang malu HP ni pang bedikin lahang kuota. Pang payu meli baas, payu nyateng, payu makan, aku sing makan. Luh kapahin geliluh, mati tongkang, runguang pianake, runguang kurenane. Yen kurenane ilang, Iluh sing matakon, yen HP sing tepuk, Iluh keterauhan. Ingetang gaen Iluh, ilang bangun semengan, nyakan-nyakan, pasang sejuk saja. Ada pasang pianak, ada pasang kurenan, yo Iluh ngenehang pasang pegigian. Maksud, mesti ini kurenan tiang sudah ngomong. Awak nyentano. Awak nyentano. Langsung dari toko kopi ramang sing lu. Nah, mula kenten nika pada saat kenten niki wenten sesolahan niki kan tampilannya sederhana. Wenten sesolahan ranjang renteng niki nggih. Wenten? Jadi lengkap niki nggih. Nggih, oh, pasane lebihan anu kan. Nika ampun kurenan tiang pesek. Magenep milu bin. Ranjang renteng milu. Apa aja PKK aja milu. Iki aku anu. Sampun, sampun. Nggih, sampun. Bungkus lho, Mas. Ternyata ngidal dicetus patok, liu saja di tangan tukang halang. Tapi luar biasa, akhirnya taler penglingsir sane nonton. Kita sebagai generasi muda harus menghormati yang namanya orang tua. Kenapa? Zaman mangkin aja zaman dulu metiosan. Lingsir-lingsir zaman bidan kuat-kuat bisa berumur kanti 105. Ya zaman mangkin 70, 75 sampun seksek. Napi ranang lingsir-lingsir zaman bidan kuat-kuat? Karena makanan zaman bidan serba katos-katos. Jukut paku, biu kayu, biu batu, blimbing besi. Iya, zaman bidan tuh. Ya zaman mangkin napi tuh, mas misi obat medaging, bahan pengawet, bakso misi formalin, baas misi plastik, buah misi pestisida, kopi misi racun fisika. Apa? Pekak kan setuli sembang sungai kopi keseksek, dadong yang kopi kedengke, dadong, dong. Dong yang pekak kopi apa nya dong yang cetik sing gitu ya. Yen dong sing sing bilang pekak sing asen, pekak aja lah, kopi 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 dong dong. Terpaksa aja dadong obat penurun panas, bodek ujung. Dong bodek tuh obat sakit sirah, sakit pala gimana ya dadong sakit sirah, maro bodek yang obat pas dadong yang sakit sirah. Ternyata ada bodek, cak-cak angon borang templek kan. Lingsir roketan. Contoh lain lingsir-lingsir zaman bidan kuat-kuat napi. Coba taken lingsir-lingsir zaman bidan ngelah panak madue oko akeh-akeh. Adane gede-gede. Ya zaman jani panak gede adane gede. Contoh ada dua lah 11. Lu hidup betul sehari mati tempat tubuh. Lu kita pasang gede, nggak nasi. Itu, sing tahun hujan balas terbek dong, sedar. Kok bangsa kan ada lekat panaknya, bae pekatnya jago. Jadi makan dibayar segar. Halo, ngedan. Motor masuk desa lah panak lima nama mimpi. Wayan kopling made cek tuan gas. Paling cerik wayan balik cakep pintel. Listrik masuk desa lah panak papat nama mimpi. Wayan sakar made kabel cuma barang kedut konslet. Ramane demen malian sastra, malian kalender, lekat panakne lintang bubu bolong, lumbungne rusak, pangsing kone bocor, kan ada. Wayan Agus gede, no drop. Langsung bocor. Zaman mangkin kan tios nak Bali sing cukup ngalih gae di Bali, pesakan di rumah. Yo ngalih gae ke kapal pesiar. Kurangnya beli 3 bulan kali ngalih gae. Pas mau pakai mulai kapal pesiar nyangkut pasang kurang. Aduh, aduh, angkat ya lah mobil Jazz. Jelas pun ke mobil Jazz, apply pun ke rumah sakit Jazz. Di jalannya sesat beli rokok mana ya di minimarket. Ubatnya beli minimarket sesat pada di mobil Jazz. Langsung beredar Putu Jessica Market Yani. Artinya Putu lekat di mobil Jazz samping minimarket deh. Saya jalan nyaman cari cuan, boleh nggak ada cuan, cuan pas tengah ngalih. Saya ikut satu. Bungut sih saya ikut satu. Ada gambaran, Pak? Ada, ini orang sih. Di sana ada. Senangnya bos, ini permisi. Ini dari gawa-gawa sih, dari rumahku, ya. Ngawang-ngawang ngigel dini. Nggih. Ya, Di pempatan agung. Ini orang pertigaan. Pelih cing ngigel dini, pidan meten, lari langsé dajang-dajang, bisa dauh-dauh nih. Jani ditun-ditun nih. Dari jalan ada tuh. Cang paling. Makanya sih nanti ngawang-ngawang. Luar biasa caranya kéné. Engkén. Mainan nih. Engkén. Atau penjit tidak kemauan lah main. Pang engkén. Pang atep, masa pang pisan? Sing kecau. Wih, luar biasa. Oh. Sugra tiang Sang Hyang Surya. Ini Sang Hyang Surya. Ini aja panak sih, Ki. Ijo dapat orang Surya aja panak. Ngain sih. Serba, oh, lah main juga bergabung. Wih, luar biasa aja, Ben Mang. Tepuk tangan dumun buat sareng sami yang wénten iriki yang sangat luar biasa. Cang ning ajang, cang angob nih, Cin. Apa? Dija ngalih ujan mara akrebesan itu, Blir. Sangat luar biasa beda dari desa-desa yang lain. Ada nama Cina itu. Ah, sabeh, apa nih sabeh, eh? Sabeh, eh? Sah, beh, sah. Artinya petunjuk telun arah ini, Blir. Ida Betara sangat merestui itu. 10 tahun sekali. Yang ini, Cang, yang ini bawa tua, Cang. Tuh, ciduk. Ciduk, Bang. Tuh, ke menyang sih idup aja mati, sing kena ban, Blir. Aja. Nyén nawang micro jero mangku né malah ngundang ini saktin jero mangku tuh. Engkén. Cang sing ngapa pules? Nak boleh cang bejejak-jejak. Saja. Nak sampun icén cang tugas. Oh. Di Lenengan bedaja. Di Leneng ada nih, di Leneng. Sing di Leneng, di Leneng. Oh, di Leneng lihat tuh. Hah? Di Leneng lihat, eh. Cuma tugas pakai cot. Oh, dari pakai cot. Cang demen engkén, Blir. Engkén. Jero né nyanggra cang dini nyén, Blir. Nyén, Wan. Né nyanggra pragina nyén. Nyén. Jero mangku nyanggra sugra tiang. Ya, gini liwat nggih. Nggih. Sekan jero mangku nyanggra. Beda rezeki. Nggih, hari, hari. Nggih. Né malah colok atlet nih, Blir. Wah, ini atlet voli liwat. Aing antara tulang dan kulit liwat sih. Cuma wali anak. Sing yang wali ada yang bes liwat, Blir. Oh. Kita luar biasa penyanggra dini, Blir. Penyanggra? Jero mangku cang nyanggra, Blir. Ini luwih, luwih jagaté. Oh. Kalau kan jadi seret, oh, niki juang nggih, nggih, tiang juang niki jero mangku. Oh. Yén raga nyingak jero mangku, tata di jero harus bisa, Blir. Awas, so, tinggi basa, jelas. Begitu. Mungkin jero mangku ini besibuk, Blir, cacah cicing nganginan ngaung, Blir. Mendingan. Yén cara raga di jabanan, yén di matan batis jero mangku, mesti tai kéngkén carane ngomong pang alus. Kena ci matur pandane jero mangku uning. Saja. Mungkin cuma matur. Kena jero mangku swastiastu, jero mangku nika di penyuruhan cokor win daging ee tuh. Matan batis penyurianan cokor. Oke, cara pang alus. Nek kita sing perlu alusin bahasa isyaratnya dane uning. Contohnya? Udah nawang jero mangku. Untung cukup matan batis penyurianan cokor. Kada ci jero mangku dini duka. Mendingan. Ternyata sing meh juan bisa kan juan tuh mangit-mangit gitu. Ini so juan ninggal dot makan apa juan? Lunas tanya. Tanya cang sate kambing, babi guling, dan dong. Ayam bakar lengkap. Kenapa lunas ya? Maksudnya jero mangku ampurang san, jero mangku tiang vegetarian nika jero mangku. Vegetarian, eh? Sing dadi narbe bean. Be kayu maksudnya? Sing dadi narbe. Kenapa lunas sih? Cang dot ngidih telur mata sapi, kéngkén carane ngomong pang alus. Telur mata sapi. Telur mata sapi. Ini kan cuma orang. Kéngkén jero mangku swastiastu, jero mangku tiang jadi lunas adeng penyuranan banteng nika tuh. Telur mata sapi adeng penyurianan banteng. Itu tekan itu. Coba alusin. Telur mata sapi. Yang telurnya apa? Telur apa? Adeng. Mata. Penyuranan. Sapi, ya? Banteng. Telur mata sapi. Adeng penyuranan banteng. Serem saja. Itu malah muntu, Plir. Yén cara raga di jabanan, Plir. Di jaba? Yén nak di jaban ngubuh cicing kan nu madan cicing. Man, cara cicing kan? Yén nak di puri ngubuh cicing kan nu madan cicing. Apa? Ciko. Apa ciko tuh? Cicing cokorda. Oh, berarti nih saya ngamah jumah jatah sing ciko tuh. Apa tuh? Cipi. Cipi, eh? Cicing pisaga. Aing kan cipat. Ini tempat-tempat jadi ini cipat. Cipat, eh? Cicing di pempat. Itu luar biasanya. Nyén sing nawang daerah Tabanan. Lah, kemong, lah, kemong. Oh, ada cewek cantik tuh. Yang mana? Oh, cokorda. Caranya, Lecen. Yang iya, cokorda rahasia tuh, cokorda rahasia. Oh, rahasia ngoyong nih, yang gedang di suluk. Ayo nyongkok jadi raga ciluk, Bang. Ayo ternyata jegeg. Ten jegeg, jelema santai mantan ge. Tuh, tuh, dunane duri ngebetas gede tuh. Sing bani jadi cang berak ragane mokoh. Selangkah 10. Oh, ini. Oh, nggih. Nah, komunikasi dengan alam ini selalu aja dulu. Nggih. Selang-selang aja nih. Apa aja? Selang aja. Nah, kan aja nang ngone kan bener, bener ngone ngajak. Masa ngone mau kentol kan bencang beli. Lah, kemana, lah, kemana, lah, kemana? Oh, nggih, kulo rada gedé. Oh, saya terbang. Nggih, nggih, dadah. Nggih. Ampun, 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 ampun. Nggih, nggih, nggih. Oh, niki watang wau nggih. Tawang ci. Oh, kalian nak nanya di watang ci. Pokoknya ngintip mana ya nyonyoknya. Itu luar biasa nih, Plil. Engkén? Cang demen, Plil. Patut cang raga entak. Dia tuh kalau di puri. Men engkén? Ya, nak cicing kan Ciko. Ciko. Cang tangkil ke griya kan harus bahasa halus, Plil. Tangkil ke griya. Iya, harus bahasa halus. Contoh, yén raga tangkil ke griya, yén nepuk nak lingsir ni adané. Yén di griya ada nak lingsir maraga lanang. Sugra tiang tu kakiang. Oh, sugra kakiang. Yén maraga istri dah. Sugra tiang tu niang. Oh, tu niang. Tu niang. Yén okang dia nunggu berdua putra. Sugra tiang tu Gus Haji. Bener lanang. Ah. Tapi ni? Sugra tiang tu biang. Okang lantas. Sugra tiang tu Gus. Oh, ni anom. Ah. Istri? Sugra tiang tu Gék. Oh, iya, merdua kualit sugra masih ya. Berapa? Atu. Atunya. Atuyul. Wah, kan cenik, lewat nak cenik, kéngkén mah, masa gedé orang. Sing ya lanang ke tu Gus Alit. Oh, kadén cang atu atuyul, kadén cang. Lo mara monto, Plil. Ini cang demen ini kan angob luar biasa, Plil. Apa tuh? Contoh gebong nak ini luar biasa, Plil. Jadi gebong kan ini. Tuh di Pejati nak misi gebong tuh. Oh, bisa di belakang tuh. Belakang, cang kan antam Pejati. Oh. Ya cara jumah cang apa sih? Biu. Oh. Ada nyu. Buah-buahan. Buah-buahan lokal. Eh, dini lén mau makan ci. Apa sih? Misi pop mie malah sih. Udah kayaknya acangnya serati ya. Tapi tadi ya hangat, Bu. Udah aja kau yang hangat. Sepalan jam selalu munggah langsung kan. Kan onén cangé. Begitu. Ternyata apa yang cici tengah nih? Apa? Misi wafer Oreo. Begitu. Misi Yakult. Yakult. Misi larutan. Engkén cara cang mau mandro nih, nah. Oh, yang gitu mandro budget kan cing atur baru. Cang mau ngantar balik, cang mau mandro jadi ikis-ikis cangé mau mandro, Plil. Engkén kenyang cang. Gong, pakulun paduka perasaan emang yang aja. Sané mangkin tiang atur Oreo, jangan lupa dibuka dulu. Diputer, dijilat, dicelupin kita. Terus yang makan ikan dong. Melarut ini. Sampun ada panas dalam dua nih, sampun mungkin ngacak bagi tiga. Yakult ya. Yén tanya lancar buang air besar, minum Yakult dua kali sehari. Lengkap aja betul, Man. Batal lengah cita mémén cang. Mémén cuma, kan? Mémén cang cuma sing bisa mau mantra. Saja. Eh, mau balik Dharma Wacana di TV. Oh, Dharma Wacana. Dan sing koné raga bisa mau mantra cukup meso. Meso itu? Menggunakan bahasa sendiri, Ida Betara mengerti segala macam bahasa. Contohnya? Bukan numpak landep, eh? Numpak landep, eh? Cuma ci apa mau bantenan? Lakas, yuk, arit. Cuma cang mau kecos, Betara. Kija. Motor. Oh, ke motor, eh? Lah, motor telu. Lu? Vario Jupiter Emek. Emek nyén. Emek. Oh, Nmax. Buka misi banten, ada tempe. Ah, tempe. Misi yang lupa telung kaki. Saja. Sambil kidam-kidam matanya masuk. Ora tu aku lupa duka Betara sané malingga-linggih ring ajeng. Sang Hyang Vario, Sang Hyang Jupiter, Sang Hyang Nmax. Tulung jebos panak tiang di marga mangda nénten ipun celempung. Liwat adén cai. Oh, adén cai. Ané gigin misi kawat berduri dong. Misi tehel dong. Misi tehel, behel. Misi behel. Oyong itu ngejingit, pas ngejingit, memandang ya, cai. Gimana? Para tu pakulun Sang Hyang Kawat Berduri, sampun songket muut panak tiang. Mangda nénten ipun sariawan. Emang ada yang melingis juga? Ada. Nyén. Sang Hyang Seletan. Menyala, oi, menyala, oi. Orang menyala, menyala. Supi, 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 supi. Bubu ci supi, supi. Oh, ya. Rumah kan ada masalah. Eh, anté wi, anté wi, kita kan ini. Kok dia ni? Supi wi, supi, anté wi, anté wi. Supi, supi, anté puun sanggah ni. Oh. Nah, orang supi di sanggah ya terus anté wi, anté wi. Oh, enggak, sanggah mun. Hah? Mun. Apa lagi? Pun, pun. Oh, mau sanggah, nak sanggah, empat itu mun. Weh, yang tanah pemun ni semua, weh. Ah, empat tak main ini. Nah, kalau muni impal ya, weh. Kéngkén. Anté wi, anté wi, menyala wi, menyala wi, supi wi, supi wi, mun, sanggah. Pun, pun. Tahu ya, mun, mun, mun. Adi ada bibik kéné, yo. Nah, mang melai, nak hidup ni, yo, eh. Di jalan, eh. Nah, ayo, banyak apa, eh? Hah? Banyak apa, eh? Banyak ada surah lagu. Apa ya? Apa? Surah apa? Hah? Apa ya? Sing ada banyak semago, sing ada surah lagu. Sing, ni mau banyak surah lagu. Apa ya? Apa ya? Apa? Surah apa? Hah? Surah apa? Eh, ngomong sih, ngomong. Yén ci kuang bibih tuh ada kedis dua misi bibih lantang tuh juang tugel. Yang dini. Hei. Bungut etis apa orang yang ngejak yang ini? Hah? Ini bungut etis lah. Ini bungut lantang sing tis bungut etis. Coba, bungut etis tuh orang yang ngejak ini. Adi kedis sama kitis adi sing ada. You in the fuck. Engkén orang cicang? Inda. Inda cungih. Sengken. Ada sengken. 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 Oh, nggih. Nah, nih. Wah, oke, aku. Apa nih? Nyonyo nyawa sih. Tadi sekarang itu. Oh, ini mula usus nih. Jadi yang ketel apa gitu. Oh, ngambek EL. Apa EL? Oh, nak EL lah, Bo. Ketel. Oh, banyak. Ketel. Turun bunyi cang ketel. EL. K E T L. Ketel. EL. Oh, nak ibu-ibu kok nak ngambek nyanyo. Apa nyanyo? Ini kok pedang sing sanyo. Oh, ngambek nyanyo. Apa nyanyo? Okmi, ngambek mas kok okmi. Cén pop mie, kopi mula ada pop mie. Awas. Utang nyén. Cek panas sih lembon. Wéh, melengeh, melengeh, nak awak sih melengeh. Hah? Ya, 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 ya. Apa bedak? Apa bedak? Udah nak melengeh bedak orang sih. Tak amat, ya, wéh. Oh, inggih tadi. Pergino tuh mana api, Bu? Sekarang gongnya boleh, Bu? Ini, tak ini mau minum, ini nak melengeh. Ayo dong, mau gambar mah, nyanyo mah. Nyanyo. Apa? Nyanyo apa pedang? Tepuk, tepuk, tepuk. Apa? Tepuk dah orang tepuk. Nungih, nungih, nungih gitu. Nyu, nyu, eh, nyu. Nyu, nyu. Yu, yu deh, deh. Eh, nyu, eh, nyu. Ya, speak zero, yu. Apa speak zero, deh? Omong kosong. Oh, bahasa Inggris apa zero? Iya, bahasa Inggris. Ada dong, Mas. Eh. Iya, empuk. Nah, gelas lebih, Mas. Aja, ibu dia paling ngokok, aku salam paling gede gitu. Nak bos ya nyonyo, oi. Eh, tidak. Sesuatu. Cicak. Ini mana, mana, mana? Ini kan. Mak, oh, tidak. Apa? Ini kan. Ada mesti terok, mata, ini kan mata mesti terok. Matanya kecek, mana kecek? Eh, pitu, Mak, oh. Apa pitu? Mata si dua pitu, orang. Ini, Mak, anak ada pitu. Apa? Sepan. Mesti apa? Ajan. Eh, ini yang belum, ini bahasa Inggris apa? Bisa aja bahasa Inggris. Lah, bahasa Inggris, angsal. Nah, sombong, Ji. Ngomong bahasa Bali, Ji, mau busut. Eh, bodoh. Lah, bahasa Inggris, nah. Welcome to my party. Eh, cok, tuh. Eh, lagu Boma Legenda. Welcome to my paradise. Bunyi Pak Ketik. Ya, boleh ninggal. Eh, Bu, aku nyokok, eh, boleh bayarnya bisa nyokok. Cara paling luwung kan, Ji? Apa kok orang bisa ngomong? Hanya, Bu, eh, Bu, kami terami. Weh! Weh! Eh, ingat nih, Bon. Sini mana suara nyantai? Ya, ada, ya. Ya, ya. Apa nih? Aku rokok. Dulu mangkung. Yang sing nanggung-nanggung kali ini. Eh, ujungnya apa saja? Aku jero mangkung, yang jero EO. Sing amunyang. Sing apa saja? Oh, paham. Oh, iya, bos baju. Ini nyari di ini yang menaprek. Iya. Pasti ngena. Apa? Bungut deh. Eh, sing iki mana kene? Eh, iki mana kene? Sing en. Apa en apa? Sing. Ya, ya, oh, ini bungut yang walek ya. Ais. Apa? Ah, janganlah, itu nih. Apa tuh? Apa tuh nih? Saksi pengantin. Oh, kene cuma bayar pengantin seksi, seksi semua itu, loh. Tak lapat. Apa cuma? Nih, simbol pengantin. Apa? Simbol. Unang, unang, eh, unang, eh. Apa tuh? Buung, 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 buung. Nganten si buung. Eh, nganten teh sekali seumur hidup, ci mau nganten si buung. Saksat kan bunyinya. Sing dadi ci mempermainkan hati seorang wanita, berjuang ci nak ben buung ci. Eh? Mikir. Ayo, jangan. Iya, buung ada suara. Apa tuh? Buung, buung. Oh, setonen yang nganten, limanya mantu klung. Oh, sing. Wih. Buung, buung. Oh, kenapa nggak bumbung, bumbung? Sing. Aku ya ampun. Wih. Apa? Buung, buung, ong, ong. Buung. Bungkung. Oh, iya. Itu, nah. Selalu baju lah ati, eh. Ngena bule, nih. Iya, Bang. Iya, kan? Sepek, sepek. Ini sih kontrol ya, nah. Six pack. Ini jeneng. mak gaé. Jadi lama polisi to. Atau sing lama cungih kok. Ini bungut yang obat habis ini ya. Eh, wale, jak ijo-ijo cing ngidang ajak yang seakal bungut yang obat habis ya. Sekali jak ini ngidang bungut yang obat habis itu, ngidang bungut yang obat habis jak jelek yang buat ipal ajak jelek. Karena bungut kurang aja sesap jangan. Wah. Coba aduh sih yo nak yo. Seakal bungut yang obat habis itu. Emang lu ki bungut sih? Maksudnya, mau arah yang orang in. Ngapain? Ngapain? Udah, udah. Iya, iya. Sabun, Mas. Iya, iya. Mau kinyum sih, Man? Oh. Bu, Bu, Bu. Iya, iya, iya. Bah, bongeh. Bah, bongeh. Lah, ngajak nyewek. Nyewek, nyewek. Cewek. Oh, ya. Gimana nih, kita bayar? Cuman bayar. Apa? Emang masnya ini jangan mas ini layak ini mas aja. Saya sing ngidang malah jungi sukanya. Duh, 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 duh. Ya, pas adi mau uyut tuh sabar, nih. Mau saja nih, ya, iya, iya, bungut yang enak abis. Mai, saya kok bungut aja lo, bungut aja, bungut aja. Rasanya bungut doang, ah. Jelas. Beda di kunci, tarik. Terus ini, Chan, Pak. Ini. Bos. Oke. Iya. Benar, nang. Itu orang benar, nang. Anu, jalan-jalan. Oke, nah, ini. Ayo, Pak. Ya, langsung. Ini, terus, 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 ya, ntar gede jangan. Hei, Pak. Hei. Pak, Pak, kunci. Dadah. Halo, halo, Pak. Munyi boleh enak saya masjid. Sing alon-alon munyi boleh enak saya masjid, munyi boleh tongos ngekak sana dulu. Oh. Enak dia nawa tongos ngekak nak di rong lu. Sing, sing ngai. Enak itu, nah. Mun alon-alon, Man. Alon-alon. Oke. Kurang ya. Oke, oke. Apa wala but kan ya? Ya, oke. Oke, oke. Sing, ci oné munyi bojog, bisa ci munyi bojog. Apa? Munyi bojog. Munyi bojog? Oh. Munyi jelema ya, sing bener sana kan munyi bojog. Ini, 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 ini. Oh, nanya nama tidak di dalam apa apa. Mama gini. Oh. Sabar, nak sing mau manas. Oh, nak selalu sabar. Apa buin ci jadi pengantin? Bener. Ada wanita yang mendampingi setiap raga emosi, pasti ada wanita yang nak duh tuh nak jiwanya serenya. Bener. Mungkin kebo si siapa nih tuh. Sabar, sabar, Wima. Nah, jadi cara dia menakon ke Cima. Ci kan marang nganten. Oh. Cang sing mau ke nganten, semeton panguning masih imang. Saja. Mau nganten, yuk. Oh. Pasti ya bertanya-tanya dalam hati. Saja. Jadi jangan menakon, Mang. Hati. Itu pedih, nah. Ah. Yang ngomjak mah, nggak undang 99 tahun, ini mah impal aja, nyang. Umur sih merasa asur. Iya. Lo mau, tanya aja nih, ya? Sing! Iya, sing. Ada apa takon? Ah, udah pedih, nah. Udah pedih. Aman, aman, iya, iya. Kan pengantin. Ah. Nah, candot nawa, dadane panguning masih. Saja. Saja. Artinya, kurang sih, patok ini bungut, mah. Nak pedih, nih. Oh, yo, itu pedih, malah orang sing. 99 tahun. Apa, apa, san sekayanya jak gua ake bungut yang nak ajak bungut kurang yang buat adik ini. Nak metakon. Saya mau akon, bilang, bilang, mah, cuma akon, an, mah, cuma akon, menjawab. Iya. Seakan bungut kurang yang buat adik ini. Tuh, kena ke jejak. Itu mah, itu mah akon, eh. Sing kok menjawab, patuh apa sing, tuh, kan? Mirip. Mirip, Man. Mirip, mirip. Oh, berarti yang mirip gitu, gas malam pertama, kengken, teman. Mbak, tambahnya ya, oo. Apa tuh, oo tuh? Apa tuh, oo? Bahasa apa bener nih? Oo, oo. Apa tuh? Godoh, godoh. Gitu. Oo, oo. Oh, gas yang malam pertama, ngidung gending Bagus Wirato, weh. Iya. Oh, oh, oh. Gitu, gitu. Pentil kan. Saya kan, oh, oh. Oh, nih, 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 nih. Oke, oke, oke. Kan yang pas malam pertama aja kurang jangan. Oh. Nah, ini, Mak, jangan. Oke. Tambah aja, oh, oh. Oh. Yang, yang. Oh, anyang-anyang. Si orang anyang-anyang kan, oh, oh, si ruwet, si menghitung sekali, si ruwet. Si ruwet tadi. Aduh, enggak kan, kalau begitu. Mana aku masa gitu? Nama banget yang ada kurang yang nih. Apa? Yang, yang, sayang kok. Oh, sayang. Karena anyang-anyang kan nama pertama anyang-anyang. Tuh, mau. Ah. Yang, yang. Ah. En. Ini bahasa apa ini? Dia ngomong gitu. Dia ngomong gitu. Ini bahasa apa nih, Bin? Bahasa apa, bahasa apa nih? Ada mesti EN, mesti EN ini. Cuma gedé. Kamu leng dong. Dia ngomong kéto. Dia ngomong kéto. Kurang jangan. Huh? Nggak, nggak, nggak. Ini apa nih? Yang, yang. EN. Benar, itu benar. Oh. Yang, yang. EN. Oh. Wahnya, wahnya. Apa, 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 apa? Oh, oh. Kodo, kodo, kodo. Oh, oh, ci orang kodo kan. Oh, oh. Oh, ya. Yang, yang. EN. Nyohnya, nyohnya. Wah, wis, wis, kan baju kawan. Kamu coba janji. Pakai kalau kuat. Apa? Seplek, ya, lu sih ujung yang seplek. Yang, yang. EN. Nyohnya, nyohnya. Ah. Sok tak kurang tahu. Ini apa nih? Nyohnya, nyohnya. Tuh, ini sesu. Nyohnya, nyohnya ya. Ah. Nyohnya, nyohnya, mi. Ah. Nyohnya, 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 nyohnya. Ah. Ya, oh, mémé, ini, Mang. Ini mana, mémé? Mang, itu, Mang. Sing, ini, jangan, jangan, ini. Ya, ya. Apa itu, nih? Oh, anak sambel asi, oh. Apa? Sambel asi. Apa sih? Sebelah orang. Oh, siapa ya? Privasi, sebelah asi. Oh, iya. Privasi ini pribadi, sing dadi orang mila-mila. Oh. Artiné, tadi metakon mesti, Mang. Engkén cara ci makan kurenan ci to, Mang. Artiné nganggo masker siapa kemudian? Engkén, engkén. Apa? Ini semua. Awak yang mana? Sini. Nggak siap. Oh, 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 oh. Kok ci bisa ngomong jak buron ini, Mang? Mana apa? Orang ci mana itu ada aja pulau. Buat, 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 buat. Oh, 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 ya. Oh. Pak Peceleng sama, oh. Pak Peceleng, Pak Peceleng, ya. Pak Peceleng, oh. Ah. Ngun, yang. Ah. Awak cang nak dulu. Ini apa nih? Oh, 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 oh. Itu kuluk gedé. Oh. Ya, kuluk cenik, terus kayak begini. Hah? Oh, nah, nah. Ini, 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 ya. Ini. Bapak, ah, tidak mau dulu, ya. Dan saya mau ngumpul. Nah, nampak. Jadi orang tahu. Ini laporan siapa itu? Itu, nah. Coba jadi saya mau takon, Mang. Oh. Engkén bak cara ci makan kurenan ci to, Mang. Apa ci nganggo masker, apa nganggo ci sampah, apa begeno? Rayu, jangan. Oh, engkén cara ci ngerayu. Biasa rayu, jangan. Oh, contoh aja, ye, bilang, coba rahasia. Jujur, coba rahasia. Cara rayu, be misi. Engkén carane? Wih, yang melang-melang. Engkén. Bumi apa namanya? Sulawesi berarti. Ah. Bumi paling wayah. Wayah engkén. Sing awang, ya. Engkén aneh. Ini, lot, lot, lot. Dah, jauh, jauh, lot, lot. Mula sekar wayah mereka dini ci bepaling, mah. Eh, tak mau, nah, oh. Sing, mula ditu kajo. Oh, iya. Ayo, jujur lah, sumpah, nek. Lot, takut. Ayo, sumpah, sumpah. Paling ada. Oh. Ah, lajang tuh. Lajang tuh. Ah, oh, jalan mat, mat, tuh. Oke. Jalan-jalan mat, tuh. Mat, mat, atos, atos, atos. Sing. Jalan mat, mat. Bos, oh, mat, atos. Bat, kita nak bat, bat. Oh, bener. Ah, bat. Jalan mat, mat. Ah. Oh, ah. Ah. Salam tuh. Salam, ya. Iya. Tidak lah. Nih, taknya ngajak di sini cocok. Nah, oh. Ante. Wah. Iya, jak mondres, nah. Ayo, ayo, ayo. Ante, ante, ante. Ah. Melu, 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 melu. Nemu pokok kena penyu kalewat. Oh, ada bisi sana, Mas. Ini malah polos nih. Beli, beli, in the fuck you, beli. Oh, iya. Pak. Pak, melu, Pak. Yang mana, Bek? Beli, yang mana, San? Beli, Pak, ya. Lain sih. Tuh. Sing kaya opo pasti kan main. Bang, jalan, Pak. Ada sih orang serem. Oh, yang malu. Mangga, kangen, Bang. Nah, yang, yang mana, jangan jeneng. Wah, nyonyok nih. Nyonyok nih. Ada, oh, oh, oh. Nih, nih, si Dori nih. Keleng gitu pada. Nah, berani ngomong sih apa namanya keleng. Bungetang. Padahal cang kowe oleh ngidang mai cang nak sing bani, wah. Ini sing bani dia. Apa nyaci mai sibuk dia buka dini? Mangku, lalu mangku. Ini sing buang sepatu sih, Mas Muyang. Kalau sunyi tadi dulu. Emang tapi getis, getis aja. Ya. Oh. Ya. Ya, mau, ya, yang menjelang, ah. Ya. Neng menjelek, mau auk, mau. Eh, ci, anu luwung, ci, ci, luwung, demen saja nah caranya. Ci, luwung, ci. Demen apa, ci, luwung, ci, hidup. Saja. Ci, demen luwung. Wéh! Engkén. Yén cang anak-anak bot yang kembali ngelarang anak-anak yang luwung. Luwung ci jani. Yé. Mula imuntuk lah, anjing, tak bungutnya udah jek, jek. Jek, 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 jek. Nih. Tapi anak mal bungutnya nih. Dijane mal bungut, Cing. Iya. Eh, iya, bungut cergas motor ke jong sipak. Iya. Saing kok bungutnya kami? Mai saing kok, Cing, lu bungutnya bungut cang. Mai? Nah. Ya, mah sekarang bungut. Coba saja, kok bungutnya kan buat ambil. Mai tes, kok tes. Mai? Nah. Sebutkan nama-nama buah untuk kepala enak, ada kesok ini. N. Oh. Nanas. Ngan, ah, sa, sa. Sik. Oh, ya. Nangko. Eh? Nangko. Nang, nang. Oh, oh. Ah. Wah, wah, wah. Nyambu. Eh? Nyambu. Nya, nya. Wah, aduh, duh, duh. Oh, ya. Duh, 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 duh. Coba sih, duh. Oh. Nyu, nyu, nyu. Eh? Nyu, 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 nyu. Nyuh, rezeki capala, nya, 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 balik. Pak, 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 pak. Udah, pak, pak. Sing. Pak, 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 pak. Buah naga. Buah naga. Buah naga. Ah, lima, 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 lima. Aduh, sik. Wah. Nangko, Brak. Lebih jak kan gitu ya. Nangko ya, nangko, saya mesti berat kan. Sing ada, betlak. Lah, so. Lima, lima, lima. Sing ada, sing ada, betlak, betlak. Ada yang lima ya. Sing idang, betlak. Oh, berarti banyak anak, ah, bungutnya jelek lah. Emang mau sing idang? Nih, cang. Oh. Cang, buang aso, cang idang. Nah, coba. Nomak, nulén, nimun, nyemado, nyemangko, nyuok, nyuong, nyilek. Coba ulang, Bebok. Nomak, nulén, nimun, nyemado, nyemangko, nyuok, nyuong, nyilek. Ada, Bensik. Oh. Nyungi. Ada mau. Nah, dia sengawa apa sih sebenarnya? Mesti singkir. Umi paling wayahnya, nah. Terus ini dia ulang umi paling wayah, ya. Makanya baik setelah memunyi. Dija wayah nih, dija serem nih. Jalan not kajok. Jalan itu, ah, ada sebuah mat-mat. Apa tempat tuh? Oh, ini mengkolan betul. Oh, kene mengkol, kene lurus ada nih. Oh, belum. Ini mengkolan. Nyungkling nggak sih mengkol gitu? Nyungkling, nyungkling gitu. Set. Aku mengkolan betul. Oh. Wah, paling serem itu, Pak. Jajan maro tuh. Au. Paling serem. Oh, paling serem. Ini sing oren. Bebek, tahu. Bebeknya ini. Bisa mau aja bebek. Iya, jangan nyuruh mangkutnya ngalih emosi basang. Ajang yang kita di jelema. Itu meme orang aja malah tuh. Memak ya, memak. Oh, meme. Meme, cie. Yes, yes. Saja. Mang, mang. Eh, eh. Tuh, patuh cungi meme, cie. Itu masih. Sing, tak bungut kan cungi bodoh. Oh, oh, cie dua namanya meme, cie. Oh. Mang, mang. Eh, eh. Eh, eh. Oh. Yang itu, yang mang. Saja. Yang, mek. Oh. Yang, mang. Hah? Istilah, oh, mek. Oh. Surabaya orang jadi. Eh, eh, bo. Surabaya. Oh, nak, nak istilah, oh, mek. Hah? Oh, nak ikut yang itu, mang, oh. Saja. Oh, mek. Hah? Nak, not, nak, not, tempat tuh pasti pengkol, betik, oi. Hah? Oh, oh, paling serem, oh, mang. Hah? Meme, oh, paling wayang, oh, mang. Saja. Nak meng, nak meng, nak, nak, jadi, mek. Saja. Nak emut jadi, oh. Hah? Nah, saya jadi, oh. Oh, nah, nah. Men seremné di jo, di ngé'én itu. Di jo janji serem orang cuma. Bu, nah, mana? Eh, Mang. Mang. Eh, eh. Eh, Mang. Hah? I jalan lo tempat ini semua, oh, oh. Oh. Ipeng orang betul. Oh. Nak, oh, serem. Serem nih, engkén. Oh, paling wayah, paling serem. Ayo, orang serem. Melangnya ada apa-apa. Apa ada? Apa-apa. Apa, apa ada? Apa-apa. Apa tahu? Apa tahu? Oh, banyak apa-apa. Apa? Apa to? Oh, mau? Apa? Apa? Oh, cang ngerti. Ngerti ké, Suci? Kenapa ya kétoang bang orang apa-apa ké mémé né? Oh. Karena pang sing Komang makesiab. Ah. Yang orang ada sosok kéné tepuk dia buka. Oh, buung ya, ngayah. Buung ngayah. Ah. Patuh jadong cang mabesen masih. Dija cing ngigel, Plir? Saja. Di Suralaga. Ah. Di luar pangkung nyuling to. Ah. Melangnya itu. Engkén? Apa buin cing ngigel 10 tahun sekali Calonarang di Pempat to. Ah. Medal berencana nak soléh-soléh. Oh, soléh-soléh. Ya, Pak. Ya, Pak. Ya, Pak. Tegeh mabong lantang. Soléh. Oh. Ada jelema mabungut bekecot. Soléh-soléh. Soléh, berencana itu. Eh, bungut kan aja. Sing. Nah, orang berencana di Pempat né. Soléh, soléh. Soléh, soléh. Soléh, soléh. Ada jelema tegeh mabong lantang. Soléh. Ada jelema mabungut bekecot. Ih, ih. Bungut jalan ya? Sing. Misalnya nak pas nyang orang bekecot ini, nak lima ya, kita bungut jalan. Latihan kan di dari ini bangunin ya. Seperti inilah sosoknya. Main, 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 main. Maksudnya kan mesti main, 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 tengahnya. Ngoyo. Nak emosi, bahasanya dia undang yang liak lah ini. Oh, iya. Iya, lagi ngundang liak. Iya. Nyonya liak sugih kok. Nyonya, nyonya. Mas aja gitu. Wéh, yén ci dot ngundang liak, dot berkomunikasi ngajak liak, iya, ci paling sing ci harus bisa nawang dasar né. Sono. Jika udah dipergino, ah, bisa ci ngelarang no. Hah? Apa aja? Reno. Mikir. Udah, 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 udah. Apa polisi atau oli ini? Sing. Karpet no. Udah, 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 udah. Sing ada apa? Sing ada. Sing. Gitu. Udah, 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 udah. Eh. Oh, tolih. Oh, tolih, tolih. Oh. Nah, nah, nah. Nah. Babah, babah, babah. Eh, awak dadi. Rano. Rano dong mesti dadi watak, mesti bah, Rano. Lamet kan gitu. Itu maksud itu. Wéh, Kang. Oleh, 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 oleh. Nah, tolih, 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 tolih. Wéh, wéh, wéh. Nah, ya. Babah, babah, babah. Ini baca dia. Nah, kéngkén maksudnya sebenarnya. Ah. Ba, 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 ba. Abah, abah, ya, ba, ba. Oh, iya. Abah, abah. Ba, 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 ba. Ba, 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 ba. Nyonyo, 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 nyonyo. Cocok, cocok, nyonyo, nyonyo, nyonyo. Ah, apa ya? Nyonyo, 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 nyonyo. Cocok. Bisa sih, kan, Mas? Eh. Lah. Ba, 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 ba. Ada orang cumi. Ini nawang. Oh, ini nawang saja. Nah, di luar sing kena ban, ah, si jaga dasar diri murut. Oh. Cang ini aja nah. Tiga orang tahu. Tahu? Tahu? Hah? So, so, so sih. Wih, kis, kis. Sekarang nah. Paling apa jang wék sih, Nay? Kamu tahu? Kamu majang yo kan anu cumi kan harus pajang wék masih. Tahu. Ini ngai kan? Sana. Aja nih kan. Oh, nah, ini kok. Boleh belakang lagi. Ini nama boleh sih tinggal. Mageran nih kan. Wah, wah, wah. Ada cara bunyi geli. Iya, iya. Wah, udah langau. Oh, ya langau. Wah, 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 wah. Wah, wah. Wah, wah. Wah, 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 wah. Nah, udah nih kan. Wah, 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 wah. Apa orang? Ya, apa orang? Manusia! Ya. Hah? Ah. Gua ni sampai ni. Manusia! Manguho! Nah, gampang, gampang, gampang. Manusia! Manguho! Ya, ya, tek yang durga kematian orang yang sedo kan namanya. Ini mah lantang, oh, bodoh. Gua bawa ke lambat, gua kan lupa, gua tengok. Lambat, gua dia. Ah. Kan akan waktu masih banyak. Gua bawa ke. Manusia! Manguho! Ya, ya, teki. Teki. Ih, jangan nama ceki, di Jawa sih. Ya, ya, teki, sing meceki, yo. Oh, ya? Ya, teki. Teki. Yang durga temen. Lemah tuh. Baru wonten ing setra Gandamayu. Lemah. Wah, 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 wah. Cek, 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 Pak. Nyambut pelih di sebenarnya bener aja, adi nih. Pelih. Jak nyén aku di kula mau pelih di sebenarnya. Adi pelih. Nah, nyén, nah, nyén anak iya ngon mecano, nah, nyén anak sing iya ngon mecano, anak sing iya ngon mecano, ngon ni mecano. Sing mecano, Raji. Itu nak ngajin, nak belajar. Ijo yang ngajin orang no apa cungi bodoh. Masker selalu lepas sing enak. Nak melajah apa sing dadi pelajin? Apa mawinan ci ajak sama cando ké? Apa mawinan? Ngilang sebet bayu, eh. Adi sebet. Yé, itu sing dingeh ci otor. Oh, umah cabo mati. Engké. Ngilang sebet bayu, eh. Engké. Sebet jangan. Gending ini sih. Sekan nih. Hah? Nyamo betelah mati. Saja, please. Sago dajan umah merdumi jak motor sakit begelem. Oh. Apa kedeng ranang benyah becek jagat Kediri aja, wé. Lol. Oh, iya, wé, waduh, pati ngono, sisa di pati ngono. Jadi kéné carané, kéné carané. Pang sing raga kena masih. Yus-yusané kéné. Imas né. Lan, lan dagang pengayang malu. Pengayang malu. Nggih. Ni usah, iya jauh juk alam lain, oh. Apa itu? Bumi tu nak buat rebung. Hah? Ingat mantra, ingat. Oh, bang mantra. Bang. Awaknya mantra, ah. Tentang semua mantra kau ini. Baiknya, nyak, nyak. Oh, Pak Selamat, ini Pak Selamat. Selamat, indak, oh, ya. Oh, nah, nah, nah. Dan tak capah untuk. Oh, jadi mau mati? Buat, iya. Bak nak bangun besar, ya. Oke. Mang. Mang. Yang ngenak, yang nut, ini, oh, anjing, yang nepuk bumi, ya, rubuk. Ah. Ingat kan yang mantra, ah, ah. Oh, yang ingatin. Oh. Ini mantranya, Mang. Kapan itu aja orang yang selamat? Ah. Nah, ngidam, ngidam lah, ngidam. Ngidam. Panah ke depan. Ke depan. Oh, ngidam, ngidam mah mana, cing, aing. Nah, kembali aing, mueng. Kamu kok? Lima, lima, lima. Lima kene. Nah, iya, iya, iya. Di sini. Di bareng sungi. Sini baca. Nah, mueng, oh. Tarik napas. Hembus, ah. Kamu keluar jalan seleneng kan, Pak? Sing. Mau, mau. Ening tapi dia kan. Ening kan. Adi gending, keke. Tidak, aneh, aneh, tidak tahu apa nih. Ini harus mau. Kosongkan, kosongkan. Oh, oh. Tarik napas. Hembus, ah. Ayo, Wijaya. Udah telat bohong. Thailand apa sih, Wahyu? Ngerti ya, lu? Dewi, ya, Dewi. Ini kene carane. Jadi kan, bang sing cara satu aja malu. Iya. Itu cara kepatihan. Anu sebelah sini kamu. Kagak isi patih kan kira. Nah. Dia itu patut tunas itu. Yong, ibu. Udah. Kan? Ya.